Hnub no yog hnub vas thib 3 lub 8 hli ntuj xyoo 2020. Hnub no yog hnub Monday, kuv tuaj thaij cov tsheb tshaj ntawm txoj kev ntawm no rau brother Kub Xyooj koj tau saib na. Koj xav xav saib no ces ob hnub kuv twb thaij ib zag lawm tab sis mas yog hnub Sunday, ces hnub no kuv xav tas ntshe tsheb yuav coob tshaj no tab sis kuv tuaj txug kuj tsis coob npaum li cas li. Kuv lam muab thaij ib nyuag plag rau koj saib os. Peb nyob teb chaws Amelikas ces peb mus qab teb thoob qaum teb hnub tuaj ti hnub poob, ces tsheb zoo npaum li no brother Kub. Thaum twg koj nkag nkag rau lub tsheb lawm ces dlha nrov xuav lawm xwb. Peb dlha li kwv 75 mus rau 80 mile per hour na. Ntug kev ntawm no yog pub dlha 70 mile per hour xwb. Txoj kev ntawm no ces nyob kag rau ntawm peb ntug zog xwb na, txoj kev no yog txoj kev 51 na. Tsom me ntsis li no rau koj hab tsoom phooj ywg mej sawv daws tau saib, yog yuav kom zoo saib mas pais rau tej lub nroog luj mas thiaj li zoo saib na. Tej lub nroog no yog lub nroog me me aiv ces tsheb kuj tsis tshua coob hab, ces koj thiaj li pum tsheb zoo li no xwb. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub vas thib 3 los yog vas thib 4 lub 8 hli ntuj xyoo 2020. Hnub no yog hnub Monday, kuv tuaj mus thaij cov tsheb dlha tom kev rau brother Kub Xyooj nyob teb chaws Nplog nws saib, vim yog nws xav xav saib cov tsheb dlha tom kev no ces ob hnub kuv twb thaij ib zag lawm. Tab sis mas ho yog hnub vas thiv ces hnub no yog hnub vas cas kuv ho tuaj thaij seb cov tsheb ho dlha coob npaum li cas, tab sis mas kuj tsis coob npaum li cas hab. Es tom qab kuv thaij tag ces kuv lug mus nyob ntawm ntug dlej ntawm no hais ob peb nyuag lo lug moog rua tug phooj ywg sab zoo nyob rua lub teb chaws Nplog na. Nyob zoo tug phooj ywg sab zoo, kuv pum npawg Ntsis Luaj meb caij tsheb ua ke, ces npawg Ntsis Luaj kuj pav txug ntawm koj tug kheej. Yawg kuj has tas koj tsis muaj koob thaij le, koj lub cell phone mas yog ib lub kws thaij tsis pum zoo, es kom kuv xa 200 lug moog rua koj yuav ib lub kom zoo no ces tom qab yawg tham tham tag ces yawg ho muab cev rua koj ces koj kuj has ob peb lo lug rua kuv. Koj has tas yuav kom kuv xa 200 lug moog rua koj yuav ib lub koob los yog ib lub cell phone thaij video. Koj kuj tau has li ntawd rua kuv na, es kuv tsis muaj sij hawm lug teb koj ces twb tseg ntev ntev lug txug rua nub nua lawm. Es nub nua kuv txhaj le xab lab lub nyuag ves las ntawm nuav lug moog teb ob peb nyuag lo lug rua koj. Has txug ntawm qhov kws koj yuav kom kuv xa 200 lug moog rua koj no mas kuv has le nuav rua koj ua npawg na. Has txug ntawm 200 nyaj ntawd xwb mas kuv xa rua koj nub twg los yeej tau le os. Tab sis mas kuv txav txim sab kuv tug kheej txwj le xyoo 2016 lug lawm. Kuv txav txim sab has tas hu ua tug Moob Nplog los yog hu ua tug Moob kws nyob rua lub teb chaws Nplog ces kuv yuav tsis paab ib zag ntxiv le lawm no na. Rua qhov has tas yav ntuj ntsaag ntej ntsaag ub ces yug kuj tau paab tug puav paab zag puav lug lawm, tsis tsis muaj nuj nqis dlaab tsi. Ib yaam le kws has txug ntawm kev paab nyaj txag los ib yaam, kev paab khoom los ib yaam. Nyob le kws tej yaam khoom kws yug yuav coj lug moog pub rua tej tug phooj ywg los yog tej tug kwv tij nyob rua tim mej lub teb chaws tim kov mas tej yaam khoom ntawd twb ze quas phaav dollar lawm xwb, tab sis thaum yug yuav tau coj lug moog pub rua puab ces puab muab saib tsis muaj nuj nqis le, puab muab ua piv nta ntawm tej, puab yeej tsis quav ntsej tsis khaws le. Ces yaam khoom kws peb yuav lug ntawd mas peb khwv kawg nkaus le, khwv lawm tsheej ib ob vas thiv mam le tau. Tab sis muab yuav coj lug moog rua puab mas peb tub xaav has tas muab yuav rua puab ntshe puab yuav khaws zoo heev hab puab yuav zoo sab heev, tab sis tom qaab kws peb muab rua puab mas puab yeej saib tsis muaj nuj nqis le, muab pov ua dlaug ua dlig ntawm tej tsis quav ntsej le. Ces peb pum le nuav ces ua rua peb mob sab heev. Tsis taag le ntawd has txug ntawm kev xaa nyaj txag los ib yaam le ntawd. Nyob le kws peb nyob tim nuav mas peb 400 dollar no mas muaj nuj nqis kawg nkaus rua peb hab peb has tas ntau kawg nkaus le lawm. Tab sis mas yog peb muab le kws peb 400 coj lug moog rua cov Moob tim kov ib tug mas puab tseem has tas qhov nyuag nyiaj me me, puab has le nuav xwb na. Ho muaj tej lub sij hawm kws peb xaa le kws 100 los yog 50 lug moog rua puab xwb mas puab tseem has tas qhov nyaj ntawd miv aiv dlhau lawm mas puab txaj muag moog laav heev, xaa ib los es xaa npaum le ntawd xwb. Yog puab tuaj moog txug rua tim nuav mas puab tseem xaa ntau tshaj lug moog rua peb los yog seb yog peb xaav yuav no ces puab yuav xaa tuaj rua peb, mas puab tseem xaa ntau tshaj. Yog le caag xaa ib los yuav moog xaa tsawg tag npaum le, npaum le ntawd xwb mas puab tsis moog laav, puab txaj muag dlhau heev lawm. Ces peb pum tej yaam zoo le nuav ces ua rua peb mob mob sab cuag le. Has txug ntawm kuv tug kheej mas kuv yeej tau paab cov Moob Nplog tim kov tug puav, tab sis mas yug txuj kev paab luas yug ca ca sab has tas ntshe luas yuav zoo sab rua yug, tab sis mas luas yeej tsis zoo sab le. Txawm paab nyaj txag los ib yaam, paab khoom los ib yaam, luas yeej muab yug tej nyaj hab yug tej khoom ntawd saib tsis muaj nuj nqis le. Ces koj xaav has tas tej zag tug nuav nwg ho xaav le ntawd xwb lwm tug yuav tsis ua le. Koj ho moog paab lwm tug los zoo tuab yaam le ntawd. Ces yug xaav has tas ntshe tug thib ib thib ob txhaj le coj le ntawd xwb, tug thib peb ntshe yuav coj txawv. Koj ho paab tug thib peb los coj ib yaam le ntawd. Ces peb pum tau has tas cov Moob nyob rua saab tim kov mas puab yog ib co tuab neeg kws ib sim neej puab tsis tau khwv nyaj, ces puab tsis paub has tas nyaj txag no khwv nyuab npaum le caag. Ces peb paab nyaj lug moog rua ces muab peb tej nyaj ntawd saib tsis muaj nuj tsis muaj nqis dlaab tsi hlo le. Mas nyob rua lub teb chaws tim kov mas cov tuab neeg tim kov moog ua teb ib nub yog tau le kws plaub tsib caug phaav los yog 50 60 phaav, tab sis mas muaj nuj nqis kawg nkaus rua puab le. Tab sis yog peb xaa le kws 50 dollar twb tau le kws 4 xees lauj, los yog 100 dollar twb tau le kws 8 xees, coj lug moog rua puab mas puab tseem has tas xaa tsawg dlhau lawm, puab txaj muag moog laav heev. Mas tej yaam zoo le nuav ua rua peb cov nyob tim nuav peb mob sab hab ua rua peb chim sab kawg nkaus, ces kuv txhaj le txav txwm sab. Txwj le xyoo 2016 ces kuv tsis paab cov Moob Nplog ntxiv lawm. Ces nub nua koj txhaj le has ob peb nyuas lug tuaj rua kuv kom kuv xaa 200 lug moog rua koj yuav ib lub cell phone thaij video no mas kuv has rua koj na, qhov kws kuv tsis paab koj mas kuv tseem tsis tau xaav has tas kuv yuav tsis paab, tab sis mas nyob rua huv kuv lub sab mas kuv lub sab tu taag lawm, kuv lub sab txag taag lawm, ua naab kuaab taag lawm. Ces tam sim nuav mas kuv muaj ob lub sab na, ib lub mas yog sab Moob Nplog, ib lub mas yog sab Moob Amelikas os. Ces ca kuv lub sab Moob Amelikas hab lub sab Moob Nplog ntawd moog sib has sib ntaus seb zoo le caag na. Qha rua koj ua npawg tau paub os. Es yog has tas kuv ob lub sab ntawd moog sib has sib ntaus, Yog thaum twg kuv lub sab Hmoob Amelikas has hab ntaus yeej lub sab Hmoob Nplog lawm no ces kuv mam li xa lug rua koj. Hos yog has tas thaum twg kuv lub sab Hmoob Nplog has yeej kuv lub sab Hmoob Amelikas lawm no ces koj tsi xob tu sab nawb mog. Es kuv teb ob peb nyuam lug lug le nuav lug rua koj. Nyob rua lub teb chaws Amelikas tim nuav na, 200 dollar nyaj le kws koj xaav tau ntawm kuv mas yuav tsum yog khwv le kws ob nub mam le tau na, yog cov kws tsi txawj khwv na. Hos ntawm kuv no mas kuv khwv ib nub ntau xwb tau los. Tab sis kuv pum tau has tas 200 dollar nyaj no mas ntau kawg nkaus, muab xaam rua mej lub teb chaws Nplog ces twb yog 1 lab hab 90 xees, ces yeej yog ntau kawg nkaus lawm. Tab sis kuv pum tau has tas yog kuv muab xa lug moog rua koj los yog muab xa lug moog rua ib tug tuab neeg nyob rua tim kov no mas kuv xaav tas tej zag yuav yog ib nyuam qhov miv miv aiv rua mej xwb na. Ces ua rua kuv txaj muag hab, ua rua kuv tsi xaav xa hab no na. Yog has tas xa le kws 4000 lauj, 5000 tej hov lawm no mas ca saib puas yuav zoo le caag xwb na. Hos yog xa le kws 2000 txwj rov qaab rua huv xwb ces xa lug rua lub teb chaws Nplog tim kov ces cov Moob tim kov yeej muab tej nyaj ntawd saib tsi muaj nuj tsi muaj nqe dlaab tsi le. Ces txug thaum kawg ces luas rov qaab muab yug cov nyaj ntawd coj tuaj tshev rua yug, rov qaab tuaj has le ub le nuav rua yug, has txug ntawm yug cov nyuam nyaj ntawd xwb. Ces zoo ib yam le kws yug rov qaab muab tsauj no coj lug moog tsoo yug taub hau xwb no na. Es kuv teb koj tug npawg, kuv yeej hlub koj kawg nkaus, tab sis koj hab kuv wb nyav nyuam sib paub tshab tshab xwb ces tsi paub has tas koj lub neej sov nyob zoo le caag. Es ca ib nyuam ntu lawm yaav tom ntej moog seb kom koj hab kuv wb no sib paub kom zoo zog hab tso tsaiv. Hab tsi taag le ntawd los kuv twb txav txwm sab has tas kuv yuav tsi paab cov Moob nyob rua saab tim kov lawm. Ces ca kuv lub sab Moob Nplog hab lub sab Moob Amelikas no moog sib has sib ntaus seb lub twg yeej ne mog. Yog tas lub kws Moob Amelikas yeej lawm no ces kuv mam le xa lug rua koj, es kuv has le nuav rua koj na.